Bueno. Recargo. Paso para ahí, Nacho, cuidado. La columna de la casa de la una. Otro de la pared de la casa de la una. Los dos adelante. ¿Pasó? Upa. Están todos allá en el tanque, Uri. Allá tenemos 3 Uri. Cuidado, pasó. Acá tenemos compañeros, está Pablo al final de todo. Allá está despejado. Oh. Cuidado abajo. No me pegaron, Ojo, ojo. Detrás del tanque. Detrás del tanque. 10 metros. Tenemos contacto acá. Se replegó, creo que viene por ese lado. Cuidado, Miguel. Ahí. Ah, tranquilo. Cuidado, Miguel. A respawn. Esperá que lleguen otros 3. Cuidá ahí atrás vos. Vos cuidá ahí con Pablo. Estamos acá, dale. ¿Qué pasa?
Cubrime, please. Voy. ¿Están tirando? Voy. Baja pasando. Baja pasando. Ahí no se puede, ¿no? Cuidado abajo. Hay una ahí, la puta. Ya se están acercando mucho. Usando muertos para cubrirse. ¡Pa! No, entra uno. Cuidado que está abajo, que también. Entró uno, sí. Sí, sí. Viste que lo usó para Sí. un crack. Mi amigo. Vamos, Emilio. Cuidado a la izquierda nomás, ¿está? Te cargo. No llegan. Vamos a tener que verificar. Bien, dale. Así que, Dime que yo te. dale, voy. Metete para el costado de la entrada esa, tenés una entrada ahí. Baja, baja, baja. Sí, los veo, mira, avanzando por la izquierda. Ah, están todos de baja, mira, con las manos arriba. Estoy acá contigo, perdón. Avanzo al tapete acá del medio. 1, 2, 3. ábranse. Oh, yo no encontré nada. Jorge. Cuidado la ventana, Pablo. Ah, bien. Te están pidiendo para avanzar ahí, Pablo. Te cubro. A la izquierda ahí. Sí.
Ah, rap. Está cruzando otro, miralo. Ah, pegó baja. Pegó baja. Sí, sí, los están acá. Ah, no. Acá, adelante. Acá. No, ya no está más. Lo sacó Pablo. Ya, para. Opa, baja. Guarda, que están por todos lados ya. Uno detrás de los dos tanques. A la derecha tenemos compañía. Están avanzando por la izquierda, ¿lo ves? Por la izquierda, mirá. Allá. Bueno. Bien. Hay otro más ahí. Cuidado, Pablo, a la derecha. Decime. Sí, no tengo objetivo. Recargo. Carajo. Sí, pero
No lleva hasta la esquina ya. Cuidado atrás, no te abras mucho. Ah, bien. ¿Hacia dónde? ¿Hacia dónde vos? Que no sé hacia dónde ir.
Ah, el Pablo, mira. Capaz se le cayó arriba. Ahí va. Gente, cada uno vuelve a su respawn. ¡Vamos, Pablo! Gente, cada uno vuelve a su respawn y así largamos de vuelta. Acá. Despejado. Ya está. No, queda uno adentro. Eché a dos, pero queda uno adentro. A la izquierda nomás, allá arriba, entrando a la casa. Ahí apenas asoma la cabeza. ¿Va por abajo? Dale, cuidado, frente, frente. Dale. Avanza, Mati. Hacé cobertura acá a la izquierda, acá a la puerta, viste esta que está acá, que con este vamos por abajo, a ver si podemos llegar hasta ahí. Hacé cobertura, vamos a ir. ¡Oh! Casi, casi. Perdón, pegó en el caño. Otro más.
Sí, sí. Bien, bien. ¿Otra vez? Pero recién arrancamos.